Видза оланныд! Веськыд эфирын «Ми тані олам» уджтас, студияын Наталья Муравьёва. Ме казьтышта, миянлы позьӧ гижны ВКонтакте лист бокын да Телеграмын, номерыс телеэкран вылын. Гижӧй ассьыныд юалӧмъяс, гашкӧ, сиӧмъяс миян талунъя гӧсьтлы. А талун миян студияӧ локтіс Артур Гарнов, Кулӧмдін районса Дон сиктса социокультурнӧй шӧринын веськӧдлысь. Видза олан, Артур. Видза олан, Наташа. Бур лун. Тэ, да, бур лун. Артур, медводдзаысь на миян студияын, лунся студияын, веськыд эфирын. Веськыд эфирын, да, тэ дорын медводдзаысь на. Да. Да. Талун миян, чайта да, артмас зэв интереснӧй сёрни. Медводз, дерт жӧ, окота сёрнисӧ заводитны сысянь, тіян социокультурнӧй шӧрин йылысь заводитам сёрнисӧ. Кор чужис тайӧ шӧриныс, тайӧ жӧ дзик выль пӧлӧс сэтшӧм, но, ӧнія шуны кӧ, современнӧй дом культуры, да ведь? Но, позьӧ шуны сідз, да. Татшӧмъяссӧ, да? Да, да, миян кӧкъямысӧд во нин уджалӧ шӧриныд. И гажӧдӧ йӧзсӧ, востребованнӧй. Ичӧтсянь олӧма йӧзӧдз волывлӧны. Миян жӧ сэні спортзал эм. И спорт, и культура, и библиотека, лыддьысьны волывлӧны, и ворсны, и, в общем, уна тор. Сэтӧні физкультура урокъяс мунӧны школалӧн. В общем, колана стрӧйба. Ӧти вевтылын ставныс, ӧти вевтылын ставныс тӧрӧны, да? Да, да, да. А вот сувтлыны кӧ торйӧн уджъяс вылас, мыйджык вот тіян концертъяс, наверно, мунӧны, кутшӧмкӧ вермасьӧмъяс, да? Мастер-классъяс, гӧсьтъяс кор волӧны тіян сцена вылӧ, да, петӧны? Да, да. Уна тор, зэв уна тор мунӧ, и лыддьӧдлыныс оз тырмы чуньыд. Вот ӧні апрель 29-ӧд лунӧ миян лоас фестиваль йӧктан. Сійӧ йӧктан, став мирса йӧктан лунсӧ кӧ празднуйтчӧ. И вот ми котыртім татшӧм фестиваль. Мына миян асланым кык котыр йӧктаным, ичӧт челядь и ещӧ гырысьджык. И вот шуим, мый миян спортзалыс ыджыд, сэтчӧ унаӧн тӧрасны йӧктынытӧ, позьӧ разгуляйтчыны. И 12 котыр миян дорӧ локтас, весиг Кӧрткерӧс районысь локтасны, Шойнатыысь. А кыдзи тайӧ котыръяссӧ ті бӧрйинныд, или асьныс найӧ тіян дорӧ шыӧдчисны? А ми сетім заявка, ой, положение гижим, да, заявка тоже интернетӧ сюйим, и йӧзыс асьныс шыӧдчисны. Весиг миянлы любӧ вӧлі и дивӧ, мый Кӧрткерӧс район тшӧтш локтӧ миян дорӧ. Ми чайтім, мый миян, куш сӧмын миян Кулӧмдін район лоас, а Кӧрткерӧс район тшӧтш кӧсйис локны. Сэтшӧм артмас смотр, да? Кыдзи водзын тай смотръяс вӧліны. Ага, а кутшӧм сиктъясысь эськӧ локтасны тіян дорӧ? Миян Кӧрткерӧс районса Шойнатыысь кык котыр локтас, сэсся асланым миян сэн Озъяг, Кебанъёль, Кулӧмдін, Югыдъяг, Смолянка, Паспом. Ой, кодӧскӧ, гашкӧ, вунӧді, но, в общем, унаӧн, да, локтасны. Миян донса аслам кык котыр лоӧ. Видзӧдысьясыс сӧмын донсаяс лоӧны или позяс любӧй мортлы, любӧй сиктысь волыны, группа поддержкияс на локталасны тшӧтш? Дерт, позяс, миян доныд да абу ылын Кулӧмдінсяньыд. И Кулӧмдінсянь тшӧкыда волывлӧны йӧзыс тшӧтш видзӧдны миянлысь концертъяс. Вот Кулӧмдін сиктсяньыс. Миян 14 километра Кулӧмдінсянь, абу ёна ылын, и волывлӧны. Чайта, локтасны жӧ. Ме тӧда, тіян некымын коллектив эм, сьылан коллективъяс, да, эм мужичӧйяслӧн коллектив, эм нывъяслӧн, аньяслӧн коллектив. И мужичӧйяслӧн коллектив шусьӧ «Донса кыа». Сэні тэ ачыд сьылан жӧ сійӧ коллективас? Да, сьыла жӧ, миян «Донса кыа» шусьӧ, водзынас сӧмын мужичӧйяс, ӧні аньяскӧд ӧтув сьылам. И сідз жӧ колим котырыслысь нимсӧ «Донса кыа», и дерт жӧ, тайӧ зэв бур, мый кыпӧдӧны ловсӧ йӧзыслысь сьылан кывъясӧн и йӧктӧмӧн. Миян эм неыджыд ролик, вот, тіян мужичӧйяслӧн сьылӧмныдлӧн, ме кора режиссёрӧс пуктыны тайӧ роликсӧ, видзӧдлам, кодъяс сэні сьылӧны и мый йылысь ті сьыланныд. Со видзӧдім неыджыд сьыланкыв кывзім, видзӧдім. А менам сэтшӧм юалӧм чужис. А ті сьыланныд минусовка вылӧ, гармонистныд абу тіян, артмӧ? Вот гармонистыс абу, вот сійӧ, конечно, мужичӧйяс век кӧсйӧны, мед вӧлі гудӧкасьысь, но сьылам шылад улӧ куш. Вот, сідзи. А кодъяс тіян тайӧ коллективас эськӧ пырӧдчӧны? Ме видзӧда да, вот ті нёль мужичӧйяс, тіян, гашкӧ, унджыкӧн на сьыланныд. Но вӧліны унджыкӧн, дерт, но разӧдчисны, сэсся коді велӧдчыны муніс, коді овны мӧдлаӧ, сідзсӧ вот тайӧ костякыс колис миян и сьылам. Ставныс уже пенсия вылын мужичӧйяс, кодкӧ уджалыштӧ на. А сідзсӧ зэв шаньӧсь мужичӧйяс, зэв уджачӧсь, зэв аслыспӧлӧсӧсь, шмонитысьӧсь, но, в общем, ёртасям, сідзи чукӧртчылам, сьылам, гажӧдчам. Но, дерт, нимкодь сійӧ, кор мужичӧйяс сьылӧны, унджыксӧ аньяс, дерт, век сьылӧны, да, мужичӧйяс кор сьылӧны, сійӧ нимкодь, мый оз юны, оз кодӧны, оз мый керны, мыйкӧ лёктор вӧчны, а вот именно сьылӧны, гажӧдӧны йӧзсӧ, сійӧ жӧ зэв бур. Ну да, и зэв бур, мый эм тіян, вот сиктаныд тіян тайӧ шӧриныс, кытчӧ позьӧ локны, да, прӧст кад коллявны. Артмӧ, тіян асывсяньыс рытӧдзыс восьсӧ сійӧ? Асывсяньыс рытӧдзыс, мый асывсяньыс, пажын кадӧдзыс миян школа занимайтчӧ сэтӧн. А уже пажынсянь мыйкӧ рытӧдзыс, конечно, ми уже уджалам. Но ме тӧда, ті быдсяма фестивальяс вылӧ пырӧдчанныд и концертъяс вылӧ тіянӧс корлӧны, вот тайӧ концерт вылас ті кытчӧ ветлінныд тайӧ? Тайӧ петкӧдлісны миянлысь петкӧдчӧмсӧ, Василий Яковлевич Гущинлӧн юбилей вӧлі, вот сійӧ декабрын. Корліс миянӧс, и ми нимкодьпырысь волім, тшӧтш сылӧн шылад, тайӧ «Ой тэ, гудӧк» песня шусьӧ, сылӧн шыладыс тайӧ песня и сылӧн, и тшӧтш гажӧдыштім тайӧ песнянас йӧзсӧ. Гӧгӧрвоана, тіян асланыд некымын коллектив, дерт жӧ, быд гаж дорӧ ті лӧсьӧдчанныд, дасьтысянныд, ассьыныд номеръяс вӧчанныд, но ме тӧда, мый тіян шӧринӧ волӧны локтӧм гӧсьтъяс, шуам, сійӧ жӧ Владимир Трошев воліс, Выльгортса театр воліс тіян дорӧ, кулӧмдінсаяс волӧны. Тіян артмӧ вот сэтшӧм та уджсӧ мый могысь нуӧдан, медым йӧзыслы вӧлі, донса йӧзыслы гажаджык? Да, конечно, медшӧрыс менам сійӧ лолӧй кыпалӧ, кор йӧзыс аддзӧны мыйкӧ, и найӧ радлӧны, найӧ мый кыдзкӧ олӧмсӧ мӧд нога видзӧдӧны, любӧпырысь, сэсся югыдпырысь аддзӧны олӧмсӧ татшӧм мыйкӧ петкӧдчӧмъяс бӧрас. Конечно, и тайӧ ӧтувтӧ йӧзсӧ, кыдзкӧ ышӧдӧ найӧс буртор вылӧ, и вот йӧз радейыс тайӧ шӧриныс, дерт, и сулалӧ. Вот, и Но и да, и уна сиктсалӧн ӧд абу, кыдз бы, возможностьыс, да, ветлыны кытчӧкӧ карӧ, мукӧд сиктъясӧ, медым видзӧдны тайӧ, аддзылыны тайӧ ставсӧ. Дерт, а кор локтӧны миян дорӧ профессиональнӧй кутшӧмкӧ йӧз, дерт, сійӧ аддзыны зэв любӧ. Да. Кутшӧмкӧ матікадас тіян лоӧ на оз татшӧм волӧмыс кодлӧнкӧ, кутшӧмкӧ кодзувъяслӧн? Матікадас. Вот июньын миян сэтшӧм насыщеннӧй мыйкӧ июньыс миян. Локтӧ миян дорӧ учёнӧй, этнограф Максим Михалёв, сійӧ воліс нин ӧтнас коркӧ, сійӧ туялӧ коми культура, коми вӧралысьяслысь культурасӧ, коми охотникъяслысь. И сійӧ ӧні локтас студентъяскӧд. Вот, и кутас туявны тшӧтш коми вӧралысьяслысь культурасӧ. А мыйла буретш сійӧ тэ дорӧ шыӧдчис? А эз кытчӧкӧ мӧдлаӧ мун? Коркӧ ӧтнас воліс да, культура пыр мыйкӧ донӧ воліс да, мыйкӧ ми сыкӧд ёртасим, кыдзкӧ там дорӧ сибы да, сибалім. И кутім, сійӧ меным звӧнитчӧ мукӧддырйиыс, гижӧ меным, корӧ гости Москваас, сійӧ ачыс Китайын оліс коркӧ. Велосипедӧн Пекинсянь Москваӧдз муніс. Сійӧ оз куш книгаяс лыддя, ветлӧдлӧ, ставсӧ туялӧ. Эвенки, арачуноясӧс, вӧралысьясӧс сійӧ туялӧ, сэні коми вӧралысьяскӧд сійӧ туявны. Кыдзи вообще вежсьӧ сійӧ вӧралан сямыс и мый водзӧ лоас. Антрополог сійӧ, профессор ачыс, а разносторонньӧй сэтшӧм зэв морт, бур. Тіянлы, дерт жӧ, наверно, любӧ, мый сійӧ локтӧ буретш дон сиктӧ. Но сійӧ локтӧ карӧ, сэсся донӧ, сэсся миян районын ветлӧдлышта жӧ неуна, сэсся Югыд Тыдор деревня миян сэтшӧм эм. И вот сэтчӧ ветлас, вӧралысьяс эмӧсь. И Троицко-Печорскӧй район, Ухта пырысь абу локтас, вот сідзи. А донас кыйсьысьяс ӧд эмӧсь жӧ, наверно, кодъяскӧ петкӧдласны, висьталасны на? Донад эмӧсь, да, некымын кыйсьысь эм жӧ, коді бура кыйсьӧ. Ну, Кулӧмдінас эм, да. Вот, а, да, июнь 11-ӧд лунӧ миян тоже локтас Владимир Трошев, Артемий Барсуков. Тоже сэтшӧм нималана йӧз локтасны, миян районысь тоже артистъяс, и кӧсъям вӧчны гаж. Июнь 12-ӧд лунӧ как раз Россиялӧн лун, сійӧ и том войтырлы во сиӧма. И вот кӧсъям сэтшӧм гаж ывлаын вӧчны йӧзыслы, медым тшӧтш. Ну, конечно, и чужан му радейтӧм йылысь лоӧ, мыйла как раз Россия лун сэки. Вот, афишасӧ бӧрынас лӧсьӧдам и тшӧтш ми керам, йӧзӧдам. Вермасны быдӧн волыны тайӧ гаж вылӧ? Да, дзик быдӧн вермасны волыны, ывла вылад тӧрам, только мед эз зэр. Ага. Ну да. Тэ зэв ыджыд молодеч, Артур, мый тэ чукӧртан татшӧм йӧзсӧ, да, кыдзи йӧз, кодӧс тӧдӧны республика пасьтала, и аслад сиктад коран. Сійӧ, наверно, колӧ зэв кутшӧмкӧ тэныд, но, сибыд мортӧн лоны, медым вот йӧзыс тэ дорӧ сибалісны. Мукӧддырйиыс кора, а мукӧддырйиыс асьныс кыдзкӧ ме дорӧ мыйкӧ керӧны, ог тӧд, кыдз сійӧ артмӧ сідзи. Асьныс быттьӧ мыйкӧ керӧны. Но вот гӧсьтъяс, дерт жӧ, волӧны, ме тӧда, тіян волісны колян во иностраннӧй студентъяс весиг. Да. Тэ нуӧдін налы экскурсия, кутшӧмкӧ программа вӧлі дасьтӧма, кыдзи тайӧ артмис? А тайӧ артмис сідзи, мый Валентина Александровна Мальцева, коді быттьӧ иностраннӧй студентъяслӧн кыдзи мамӧ сійӧс лыддьӧ. Сійӧ тӧждысьӧ на вӧсна, кыпӧдӧ найӧс, быдлаын олӧдлӧ, медым найӧ тӧдмалісны коми му йылысь. Сійӧ коркӧ велӧдліс меным университетын, и йитӧдсӧ сыкӧд тшӧтш кутам, и вот сійӧ тоже видзӧдӧ, кыдзи Донын олӧмыс мунӧ. И век вӧлі мечтайтӧ, медым ыстыны студентъяссӧ Донӧ, и коркӧ вот сійӧ ыстыліс, ыджыд автобус локтіс. Вот, налы петкӧдлім Дон сиктсӧ и ставсӧ, районсӧ неуна петкӧдлыштім. Гажӧдчисны тоже, налы зэв ёна кажитчис. Но Дон сикт, да, ме тӧда ведь, и нималӧ сійӧ оз сӧмын миян районын, Кулӧмдін районын, но и республика пасьтала, сы вӧсна мый сэні эм медводз кӧ Дон ты, уникальнӧй ты. Да. Кытчӧ позьӧ, дерт жӧ, вайӧдлыны туристъясӧс. Сідз жӧ. И эм нӧшта тіян сэтшӧм гостевӧй керка, музей керка, да, кодӧс Василий Степанович Павлов, да, вӧчис. Да, да. Вот тайӧ керка йылысь кӧ сёрнитыштны, ті сэтчӧ кутшӧмкӧ ассьыныд пай пуктінныд жӧ, кор вот тайӧ ставсӧ выльмӧдісны, стрӧитісны? Да, ме кор локті уджавны шӧринас, ми кыдзкӧ ёртасьны тшӧтш кутім Василий Степанович Павловкӧд тайӧ музей кузяс. Кутшӧмкӧ экспонатъяс уна тор ме ачым уже корсялі, ваялі, меным уже ваялӧны йӧзыс, сэсся кутім сыкӧд ёртасьны. Вот, сійӧ кор Кулӧмдінын ола да оз вермы, ме экскурсияяс нуӧда, вот. И кыдзи ӧта-мӧдлы отсасям быттьӧ. Василий Степанович сійӧ молодец, сэтшӧм олӧма морт, а ёна активнӧй, и татшӧм музей котыртіс вообще ыджыд Дон сиктын, сійӧ вообще зэв бур тор. Вот мый тэ верман шуны тайӧ музей кузяс, вот шуам, телевизор видзӧдысьяслы, мыйӧн кӧ тайӧ музейыс торъялӧ мукӧд музейясысь, кутшӧм аслыспӧлӧслуныс? Медводз торъялӧ сійӧн, мый вот стеклӧ сайын экспонатъяс абуӧсь. Позьӧ локны, ставсӧ вӧрӧдны ас кинад. Видзӧдлыны, ас вылад видлыны. Экспонатыс зэв уна, и сійӧ керкаыслы уже 130 во. Важ керкаын сійӧ. Музейсӧ вӧчӧма, сійӧ артмӧ Василий Степанович Павловыслӧн дедыслӧн керкаыс на тайӧ. Стрӧитлӧма. И сэні позьӧ, гашкӧ, весиг олыштны или оз позь? Овны позьӧ, да, сійӧ гостевӧй керка тоже, да, позьӧ узьны сэтӧн. Ага. Вот ладьяӧн волісны гожӧмнас Дон ты вылӧ, йӧз тоже сэн узисны, ставныс тӧрисны. Но тайӧ ладьяӧн волісны на арнас, ме тӧда, тоже сэтшӧм интереснӧй проект, или кыдз тайӧ, ог тӧд, кыдзи позьӧ шуны, кутшӧмкӧ туристическӧй проект, гашкӧ, кыдзи артмис вот тайӧ волӧмыс, сійӧ ыджыд пыжсӧ вайисны, кыдзи найӧ вот сійӧ Дон ты вылас лэдзисны. Да, на сійӧ ыджыд ладья вообще, конечно, даже быттьӧ кораб уже сэтшӧм, мини-кораб. И вайисны найӧ прицепӧн, ыджыд прицеп налӧн вӧлі. Тайӧ пыжсӧ вӧчӧма вӧлі Карелияын. И нимсӧ пуктӧма пыжыслы, ладьяыслы, ыджыд пыжыслы «Варыш». И вот сэтшӧм мыйкӧ символичнӧй лоис, мый найӧ кор Дон ты вылас лэдзисны «Варышсӧ» сійӧ. И ми сэн, миян уна ді эм Дон ты вылас, и ми как раз ладьянас волім Варыша ді дорӧдз. То есть «Варыш» ладья воліс Варыша ді дорӧдз. То есть сэтчӧ ми сыным уна пелысӧн, кыдзи важнас вӧлі сынӧны йӧзыс уна пелысӧн. Сэла боксяньыс пукалӧны йӧзыс, тала боксяньыс сынам, а бӧрсӧ локтім парусӧн. Лэптісны парус, и вообще сэтшӧм быттьӧ сказкаын вӧлім. Йӧзыс как раз вӧлі вотӧны турипув, ставныс матыстчӧны, шызьӧны, шензьӧны. Мый тайӧ татчӧ, кутшӧм дивӧ локтӧма, да? Вот тайӧ локтӧма татчӧ, ми ещӧ историческӧй паськӧмӧн пасьтасим. Быттьӧ кутшӧмкӧ, ну, ми быттьӧ веськалім кутшӧмкӧ прошлое, вот, артмӧ сідзи. Вообще сказочнӧй. И кӧсйи капитан ладьи Константиныс бара волыны гожӧмнас, и мечтайтӧ уже Дон ты помӧдзыс ветлыны. Вообще Дон ты помӧдзыс кӧ ветлан, конечно, позьӧ уже сэн матын уже Кадамъяс позьӧ ветлыны уже, Кадам сэн матын уже. Видзӧдлыны тшӧтш. Да, зэв интереснӧ. Сейчас миян ӧні лоӧ неыджыд реклама, а реклама бӧрын водзӧ нуӧдам сёрни, а реклама, кольччӧй миянкӧд. Реклама помасис, и ми водзӧ нуӧдам сёрни Артур Гарновкӧд, Кулӧмдін районса Дон сиктын социокультурнӧй шӧринӧн веськӧдлыськӧд. Артур, миянлы со локтіс юалӧм Александр Чувьюровсянь. Артур, колӧ корлыны Россияса Дон ю дорса казакъясӧс, мед локтасны да инвестицияяс тэныд пуктасны. Виччысям. Вот ме кывлі, мый Дон сиктлӧн, кыдзи артмӧ тайӧ сиктыс, да, эм некымын версия. И ӧти версияыс, мый сэтчӧ пӧ волӧмаӧсь донскӧй казакъяс, да? Тайӧ збыль? Да, збыль, збыль, сэтшӧм мыйкӧ и эм жӧ вариантыс, мый сійӧ артмӧма сідзи. Вообще, доналӧм кывйысь артмӧма быттьӧ ӧти версияыс, мый тыыс быттьӧ кор ыджыд на вӧлӧма, ещӧ на ыджыдджык. Сійӧ быттьӧ гӧраясяньыс локтӧмаӧсь медся кыйсьысьясыс, медводдза олысьясыс. Аддзӧмаӧсь, быттьӧ сійӧ гӧрд лоӧма, шондіыс кор вӧлі пуксьӧ. И сійӧн шулӧмаӧсь доналӧма быттьӧ дон. Мӧд версия, мый сійӧ быттьӧ сӧстӧм, да, дон ты, мый сӧстӧм сійӧ, вот тоже дон. Но коймӧд версия, мый сэтшӧм миян, сэн туйвежӧн, миян туйвеж. Мунӧ Усть-Немлань, сэн Югыдъяг, мыйкӧ Тимшерлань туйыс, сэсся эстчӧ Важ Керчомъя туйлань. И Кулӧмдінсянь туйвежас быттьӧ олӧмаӧсь казакъяс коркӧ. Сэтшӧм версияыс тоже ме кывлі. Олӧмаӧсь жӧ казакъяс. И миян тоже котырын быттьӧ донса казак сэтшӧм Николай эм, ачыс сэтшӧм смуглӧй, сьӧд юрсиа, кудря юрсиа. Ага. Радейтӧ пасьтавны сійӧ, мыйкӧ сійӧ казацкӧй шапка век петкӧдчигӧн. Коми казак, да? Коми казак, да. Да. А вот, но Доныслӧн, да, сиктыс ачыс интереснӧй эм, кытчӧ йӧзыслы волыны, да. Тэ кыдзкӧ, вот тайӧ тіян эм туристическӧй маршрут торъя, или тэ ачыд сійӧ думыштан, кытчӧ йӧзсӧ новлӧдлыны, кор туристъясыс волӧны? Но медводз, конечно, видзӧдан кад вылас, мый йӧзыслӧн кутшӧм кадыс эм да кӧсйӧмыс, вот. В общем, сэтшӧм интереснӧй миян сэтшӧм эм Золотое кольцо Усть-Куломского района, мукӧдыс даже шуӧны. Турне сэтшӧм быттьӧ позьӧ Донысь петны, мунны Кулӧмдін пыр, Носим пыр, сэсся Носим бӧрас мунӧ уже Деревяннӧй, Деревяннӧйсяньыс позьӧ аддзыны, кыр йывсяньыс Ульяна манастырсӧ ылысянь тыдалӧ. Уна тор позьӧ Деревяннӧйсьыс видзӧдлыны, сэсся Ручӧ позьӧ мунны водзӧ. Руч сиктын сэні аслыспӧлӧс коз пу сулалӧ уна вожъя. Сэн тоже мастеръяс эмӧсь, сійӧ петкӧдлыны ставсӧ позьӧ, сэсся мунны Вичӧ, Таныбӧ, сэн Вологжанин семья сэтшӧм бура котыртісны база, сійӧ ставсӧ видзӧдлыны. Петны сэн пос эм, Пӧттыбок дорӧ сэн кафе эм, сёйыштны и мунны уже бӧр Ульяна манастыр пыр. Сэтшӧм, то есть кытш артмӧ, да, интереснӧ сійӧ. Но сійӧ, наверно, гожӧмнасджык артмас, или тӧвся туйыс сэні эм жӧ? Тӧвся туйыс как раз эм, вот. Тӧвнас гожӧмнас эм, вот тулыснад, конечно, пост обӧрытлӧны, да, арнад, и сідз сэсся вот. Гожӧмнас да тӧвнас позьӧ? Ну да, позьӧ тэныд тайӧ босьтчыны тайӧ уджас да вӧчны татшӧм кытшсӧ, да, вед. Да. А, Артур, вот тэ вот ӧні висьталін тайӧ инъяссӧ, кыті позьӧ мунны, ме тӧда, мый тайӧ инъясас тэ, дерт жӧ, ветлін. Сійӧ жӧ Ручад тэ ветлін, сійӧ жӧ, ме тӧда, Лунпокаӧ ветлін. Лунпокаӧ, да. Настя корӧ, да. Да, и тэ сэтшӧм морт, коді пыр кытчӧкӧ старайтчан мунны, тӧдмасьны выль йӧзкӧд, босьтны накӧд интервьюяс, уджалан кыдзи блогер, ӧні кыдзи тайӧ популярнӧй миян шуӧны, асьтӧ коми блогерӧн лыддян он? Ой, ог лыддьы ачымӧс блогерӧн, ме сідзи йӧзсӧ гижала мукӧддырйиыс, вот ӧні кадыс ёна этша лоис, оз тырмы и ас керка вуджим да овны ог он квартираын, патераын олӧ, а уна горт гӧгӧрса удж содіс. И кадыс абуджык ветлыны. Да, но ветлыны, гашкӧ, эм гижныс, а вот именно монтируйтны бӧрнас сійӧ колӧ ставсӧ, вот сійӧ кадыс уна мунас. А кыдзи тэ тайӧ йӧзсӧ бӧръян? Кодкӧ тэныд висьталӧ, вот сэн олӧ интереснӧй морт, или тӧдсаясыд? Мыйла вот мунан, гижан? А кыдзи бӧръян? А кыдзкӧ олӧмыс вот тадзи паныдалӧ и мыйкӧ раз. Сэсся видзӧдла, кутшӧм, коді мыйӧн вермас юксьыны йӧзыскӧд. Аслас опытӧн, аслас кутшӧмкӧ бурторйӧн. И вот сідзи. А путешествуйтны радейтан жӧ? Дерт, радейта. Но сы вылӧ колӧ кад и сьӧм. Кад и сьӧм, да. Ме тӧда, зэв ӧти интереснӧй тэнад путешествие вӧлі Мылдін районӧ, Троицко-Печорскӧй заповедникӧ. Тэ ветлін аслад машинаӧн, да, веськыда Донсянь. Да, Помӧсдін пыр. Помӧсдін пыр. Вот висьтышт неуна тайӧ историясӧ, мыйла буретш сійӧ заповедникас ветлін, кутшӧм могъясӧн? Ой, Якша посёлокын, Троицко-Печорскӧй Мылдін районын, эм сэтшӧм интереснӧй места, кӧні эм йӧраясӧс видзанін, лосеферма. Сійӧ медводдза мирас даже лосеферма коліс котыртӧма. Сэн вӧлі кӧсйӧны йӧраяссӧ вӧчны быттьӧ гортса пемӧсъяс, сэтшӧм эксперимент вӧлі. И удайтчис экспериментыс, вӧлі найӧс лысьтӧны, додьяс пысалӧны на вылӧ, кыдз вӧвъясӧс используйтӧны найӧс. Даже тышъясын, в общем, ну, уна торйын. И лосефермаыс век на сулалӧ, век на сэн йӧраяс эмӧсь. А кыдз сійӧ артмис, мый ме сэтчӧ муні, миян Дон сиктӧ локтіс йӧра пи. То есть дзоляник йӧра пи ӧти ань дорӧ, шань ань дорӧ, Фаина Сергеевна дорӧ. Сійӧ петӧма асывнас, видзӧдӧ, как раз зэрыс войбыд. Видзӧдӧ, думайтіс, мый кукань куйлӧ ӧшинь улас. Коньӧр пӧ мудзӧма нин уже, кынмӧма. Видзӧдла пӧ, уже пельяс кузьӧсь, кокыс кузь, вӧлӧмкӧ пӧ тайӧ йӧра пи. Сэсся миянӧс корисны, ми сійӧс вердны пытайтчим, Милка ним уже сетім. Сэсся йӧзӧдісны, БНК мунан йӧзӧдісны, сэсся ме кыдзкӧ висьталі сы йылысь, и сутки мысти локтісны лосефермаысь, уазикӧн босьтісны сійӧс сэтчӧ Якшаас. И шуисны, мый тайӧ пӧ абу ныв, тайӧ пӧ зон, абу пӧ Милка тайӧ, пуктісны нимсӧ сылы Дон. Мыйла Донӧ локтіс. Вот. Кытӧн мамыс, ог тӧдӧй, конечно, вот, мыйла сідз лоис, но вот именно татшӧм случай лоис. И окота вӧлі сійӧс аддзыны Донсӧ, кор сійӧ быдмис уже, ветлыны сэтчӧ, аддзыны сійӧ Донсӧ. И вот Нина Уляшова, Бадъёльскысь, сійӧ библиотекаын уджалӧ, сэтшӧм тоже активнӧй женщина. И аслам ёрткӧд, Артёмкӧд, ми куимӧн ветлім сэтчӧ. Сэн Леся Рязанцева нылыс директорыслӧн, тшӧтш сэтшӧм активнӧй енбиа ань, ныв. Гостеприимнӧйӧсь, в общем, быттьӧ мӧд мире веськалім, сэн вӧр-ваыс мӧд, быдмӧны кедръяс, тырыс уна кедр, вӧрас пыран, сэн этатшӧм кедрсянь этатшӧм кедрӧдз быдмӧны. Вӧр-ваыс мӧд, сэн музей эм, в общем, йӧраясыс вот, уна загон, куим загон эм, быдлаын йӧраяс. Асывнас чеччан, керкасьыс видзӧдан, ӧшиняс йӧраяс сулалӧны. В общем, зэв интереснӧ вӧлі. А донтӧ ме эг аддзыв, сійӧ вӧлі гуляйтӧ. Но зато ӧні донлӧн уна челядь. Дона дон, да ведь? Дона дон, да. Да. Рӧдмӧдіс, рӧдмӧдіс, паськӧдіс. А кымын во сайын тайӧ вӧлі, кымын во сайын сійӧ сэтчӧ веськаліс? Ой, куим во сайын кыдзкӧ, наверно. Куим во сайын. Да. Гӧгӧрвоана, да. Тайӧ тэнад Коми Республикаын медся ылі точка вӧлі, кытчӧ тэ ветлін, Мылдін районыс, или нӧшта на ылӧджык кытчӧкӧ веськавлін? Ну, кор кытчӧкӧ Россияад мунан поезднад, кор вӧлі, ӧні машинаӧн, конечно, ветлӧдла ёнджыкасӧ. Микунь, вот, и всё. И коркӧ ветлім Жешартӧ ещӧ, вот, миян сэн конкурс вӧлі, Кебанса коллективлӧн, вот, накӧд ветлім, найӧс нулі сэтчӧ. Вот, и заодно ачым видзӧді. Но тэ радейтан путешественнитны, республика пасьтала бы кӧсйин на ветлӧдлыны, уналаӧ на бы кӧсйин веськавны? Ну, конечно, да, вот, Ухта ӧтчыд олӧмас ветлі, Ухта коркӧ войнас и то эг аддзы прамӧясӧс, а войвывлас вообще сэн некӧн на эг вӧв. Ижмаясын, Усть-Цильмаясын, Горка, Лудъяс, сэтчӧ, конечно, эг на веськав. Но эм кытчӧ стремитчыны, да, шуласны. Ну да, да. Да. Ме тӧда, вот, тэ кор ветлӧдлан кутшӧмкӧ татшӧм инъясӧ, тэ сэсся найӧ газетӧ заметкаяс пыр гижалан. Парма города гижалышта. Да. Сэсся районса йӧзыс мед тӧдісны, да? Да, конечно. Колӧ юксьыны. Но тэнӧ йӧзыс, кор кыськӧ ылла вылысь аддзӧны районын, гашкӧ, и карын, тэнӧ тӧдӧны? Ой, да, тӧдӧны, мукӧддырйиыс матыстчасны, даже он тӧд, мися, код тайӧ, здоровайтчӧны, мукӧддырйиыс ог тӧд даже мортсӧс, если матыстчӧны асьныс, да. Артур Гарнов, Артур Гарнов, мися, телевизор пыр аддзылім, ещӧ мыйкӧ шуасны сэтӧн. Ну да, телевизор пыр тэнӧ тшӧкыда петкӧдлӧны, тэ даже ведь «Койташӧ» на пырӧдчылін. Да, да. «Койташас» сійӧ вот ачыд сьыланкывъяссӧ гижин, да, ачыд петін. А, да, ме вуджӧді просто сійӧ коми вылӧ мукӧд сьыланкывъяс. Вӧлі вот тоже окота ӧти сьыланкыв вуджӧдны, но вот эз на кывъясыс пырны. Но тэнад, да, сэтшӧм олӧмыд зэв насыщеннӧй, зэв ӧтія быттьӧкӧ ӧдйӧ, ӧдйӧ, ӧдйӧ котӧртӧ. Ачыд эн некор думыштлы вуджны овны карӧ? Ну, ёнасӧ ӧні сэтшӧм кӧсйӧмыс абу да позянлуныс, но олӧмыс быдтор вермас бергӧдны, вермас сідзи лоны, мый карын кута овны, но сиктын ола, и сэтӧн менам керка ӧні, сэтӧн удж, ме сэн ӧні ола. Тэ ӧні колан сиктлы, артмӧ. Да. Да. Мукӧддырйиыс, конечно, йӧзсьыс мудзан да, окота тоже вӧрӧ ветлыны, вӧр-ва шойччыштны просто олӧмсьыс, йӧзсьыс, но тайӧ суетливӧй олӧмсьыс, лӧнь олӧм окота мукӧддырйиыс аддзыны, сэтшӧм вӧр-вакӧд йитӧд. То ли пӧрысьма, то ли мый уже. Ог тӧд. Но пытшкӧса олӧм, конечно, век 18 арӧс. А тэ дыр кад олін карын, ме тӧда. Тэ миян телевидение вылын, радиоын уджавлін, а сэсся кыдзкӧ олӧм бергӧдчис и бӧр вуджин сиктӧ, да? Да, да, да. Сідз артмис. Ну, значит, сідз колӧ мый. Ӧні миян со локтӧ ыджыд гаж, май 9-ӧд лун, ме тӧда, мый быд сиктын, быд карын тайӧ гаж кежлас кутасны, дерт жӧ, дасьтысьны. Тіян Донын мый лоӧ таво? Концерт. Да, миян, конечно, думъясын медводз фестивальыс тайӧ йӧктаныс апрель помас, но май 9-ӧд лун кежлӧ ми заводитім дасьтысьны водзвыв уже. Мыйла песняястӧ колӧ корсьны, сійӧ уна кад мунӧ тоже корсьӧм вылас, бӧрйыны, медым лӧсяліс, котырсӧ сійӧ корны, медым ставныслы кажитчис сійӧ песняяс. Ме кымынкӧ 20 кымын песня, наверно, бӧрйи, вот ме сійӧ 20 пиысь бӧрйим кымынкӧ сизим кымынӧс, вот, именно сьывны. Мыйла сьывны колӧ и концерт вылын, клубын, и митинг вылад тшӧтш. Вот, но, вот, уджыс сідз жӧ лоӧ миян, и концерт лоӧ кыпыд, и лоӧ миян митинг. Вот. Но таво, да, Бессмертный полк шуӧ, но оз ло, убӧритісны сійӧ. Бессмертный полк оз ло, но позьӧ портретъяснад локны сійӧ жӧ митинг вылас. И тшӧтш петкӧдчыны, конечно, вспомнитны, коді миян вӧсна тышкасис. Тіян Донын ӧні кымын морт олӧ? Вот мен тайӧ век интереснӧ, кымын морт олӧ, кымын, кутшӧм пай вот волывлӧ тіян социокультурнӧй шӧринӧ? Ставныс локтӧны? Но дерт, оз ставныс. Оз ставныс. Оз, дерт. Миян Донын олӧ кымынкӧ по факту 300 гӧгӧр морт. 300 сайӧ, гашкӧ, вот сідзи. Прописка серти, дерт, унджык. Но волывлӧны, 100 кымын то точно волывлӧны, оз кӧ унджык. А школаыс Донын эм на? Школаыд эм. Сулалӧ орччӧн шӧриныдкӧд. Ага. Да. Ті быттьӧкӧ налысь уджсӧ вӧчанныд жӧ школаас или ёнджыкасӧ? Ми ёртасям на. Ёртасянныд, да? Ёртасям. Но сэн нёль класс куш велӧдӧны, ӧні колис, а мукӧдсӧ новлӧдлӧны Кулӧмдінӧ велӧдчыны автобусӧн. Но начальнӧй класс эм. Но челядь волывлӧны, дерт жӧ. Челядь волывлӧны, да. Ага. Отсасьысьясыд тэнад эмӧсь? Эмӧсь миян. Ольга Николаевна Тимушева мекӧд уджалӧ, сійӧ челядьсӧ велӧдӧ серпасавны, йӧктыны. Вот, а Елена Андреевна Чаланова миян эм спортинструктор, коді челядьӧс тоже ышӧдӧ спортӧ, теннисысь нуӧдӧ кружокъяс. Районнӧй соревнованияяс миян тшӧкыда овлӧны теннис кузя. Вот, волывлӧны став районысь. Миян теннисӧ пызаныс тырмӧ, залыс ыджыд. Вот, ну, олӧма йӧз тшӧтш волӧны, ветеранъяс, вот, так что олӧмыс кыпыд. Ну да, ме тіян ӧтуввезйын листбок вылӧ пыралі, и тіян сэн зэв активнӧй сэтшӧм олӧм. Быдсяма пыр кутшӧмкӧ конкурсъяс нуӧданныд, сійӧ жӧ Дед Морозлӧн кутшӧмкӧ парадъяс да, ещӧ мыйкӧ да. И сійӧ ставсӧ ті снимайтан, да? Да, снимайта мукӧддырйиыс, а мукӧддырйиыс кадыс абу снимайтны, да, сейчас сідзи. Главнӧй, нуӧдны, мед йӧзыслы сійӧ колис памятяс. Да, Артур, зэв ыджыд аттьӧ, мый талун волін миян студияӧ. Ме чайта да, тіян олӧмыс Дон сиктын кутас пуны, йӧзыслӧн лыдыс кутас содны, и тіян шӧринӧ волысьяслӧн лыдыс, дерт жӧ, кутас содны. Аттьӧ зэв ыджыд, ме тшӧтш эска, мыйла том йӧз миян кыпӧдчыны кӧсйӧны, керкаяс кыпӧдны, и том семьяяс чужӧны, сійӧ тоже буртор, конечно. Кутам надея, мый ставыс лоӧ бур, да. Да, кутам надея. Аттьӧ зэв ыджыд. А телевизор видзӧдысьяслы ме казьтышта, мый талун миян студияӧ воліс Артур Гарнов, Кулӧмдін районса Дон сиктса социокультурнӧй шӧринын веськӧдлысь. Аски тайӧ жӧ кадӧ миян студияӧ локтас выль гӧсть, а сідзкӧ лоас выль сёрни. Став бурсӧ.